Saya sering ceramah di daerah sini, di Benteng, makanja batena te mangampe. Makanja batena te makkiade. Saya juga sering ceramah di daerah Bulu Cenrana, di daerah Calodo, di mana-mana sekitar Bulu Cenrana, makanja to batena te mangampe, makanja batena te makkiade. Silolongengngi tau kanja'e batena makkiade, sibawa tau kessingnge batena mangampe. Insya Allah matu pasangan anak kita berdua, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan soleha. Amin. Bapak Ibu sekalian hadir, botting aronewe, passadiang lali matu benemu coto, ah. Botting aronewe, passadiangngi benemu coto. Apa lalani jiwi talinrona bila. Pura memang ini kayak ini di. Ayo, lau rasa purani malam pertama. Insya Allah. Passadiangngi benemu coto. Aga maksud ero? Tania to coto ke warungnge lo massu. Tapi makanja tu narekko coto ko warungnge. Magai bahaya itu maderri ko tomatoa, ko tomatoa manre coto maderri pi menre. Tapi ko anak muda manre coto malolo mopi pada lo bottingnge, ai latto si nonri menre. Ai lain nonri menre. Aga ro maksudna coto C. Cintailah istrimu dengan sepenuh hati. Botting aronewe, cintailah istrimu dengan sepenuh hati. Karena banyak orang melapor di pengadilan karena kurangnya rasa cinta. Cinta suaminya kepada istrinya, atau sebaliknya, kurangnya rasa cinta istri kepada suaminya, atau kurangnya rasa cinta laki-laki kepada istrinya. Nah, yang kedua, O, ongkoso. Nah, kewajibanna tu aronewe mappassadia ongkoso. Ongkoso mabbedda, ongkoso mali wajaju, ongkoso majjilba, ongkoso mali salara, ongkoso iya maneng. Kewajibanna aronewe mappassadia nafkah lahir dan batin. T, tuluslah menerima kekurangan dan kelebihan istrimu. Botting arone, namo tu maga cantikna makkunraie, namo maga pa cantikna bene, pasti engka kekuranganna. Maderri engka bene macantik, desa nisseng mannasu-nasue. Macam mau pallawai bawang. Maderri to engka bene macantik, macca to mannasu-nasu, desa nisseng mappessa-pessae. Maderri engka bene macantik, macca mannasu, macca to mappessa-pessa, pannannaka siha. De metto gaga tu makkunrai, de gaga baine, Pak, sempurna. Begitu pun juga laki-laki. Makanya tuluslah menerima kekurangan dan kelebihan istrimu. O, C O T. O, aga O, oleh-oleh. Ko poleki majjama, botting arone, ko poleki majjama, napoji tu bainewe narekko ipolengngi oleh-oleh. Namo mani apel dua tassibitta. Napoji metto tu bainewe ko engka aga ipolengngi narekko poleki majjama, namo mani bembe dua tassibitta. Yang kedua, meka pagguru aronewe bacana pappakkarawae. Engka tu pappakkarawa, engka tu pappakkarawa ko iya ipake we, insya Allah degaga mulle passarangi selain amateangeng, Pak. Iya ko iya kalimat e nabaca arone ko makkarawai, insya Allah degaga mulle passarangi selain amateangeng. Amateangeng. Pekko carana, botting arone ko makkarawaki okko beneta, yaregga sewaktu-waktu pasittumpu indo limatta siba indo limanna bene cantikta. Nappa tabaca idi aronewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tasuroi beneta patterrui, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nasaba iyatu kalimat e, Pak, de nengka nassarang, tette itu disisambung. Barakka iyaro, insya Allah, degaga mulle passarangi selain amateangeng. Selanjutnya, pabbura kaddo. Dan ini penting, Pak. Pabbura kaddona tu aronewe sala siddi okki di ujunnu e monro. Di ujunnu e monro. Pekko carana aronewe ko meloki punna pabbura kaddo okku tu di ujunnu e monro. Misalnya suduki berhubungan pertama. Meki mandi wajib, ibissai jolo lamarupa. Nah, pura ibissai lamarupa botting arone, majjenneki. Ko majjenneki, aja tabajjenne sukku, aja tabissai ajeta. Paccappureng pi tabissai. Nappaki dio, wolokke katellue, siram sini tiga kali, katellukko dan sekujur tubuh. Selama dioki botting aronewe, selama dioki, aja lalo takka ajeta pole ri lantai. Jangan angkat, Pak, kaki. Namo meloki sabungi aja to takkai. Okko na bayase tasabungi, aja tasabungi pelle'na yawa. Selesai pi dio nappa takka ajeta tasabungi. Kapang engka arone iro dio junnu e napake, insya Allah barakka ero tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Nah, itu, Pak, itu jarang-jarang orang sampaikan ini, Pak. Dan ini penting, Pak, ini penting. Banyak orang berpisah, Pak, gara-gara begitu. Nah, selanjutnya, botting makkunrai. Makkunrai kanja itu macca duppai tau pole, macca panguju tau lao. Botting makkunrai, makkunrai kanja e, yako mi jokka lakkainna lo majjama, baui limanna nappa tabacang, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Supaya ero lakketta salamai okko jama-jamanna. Iya matotu, Pak, nabaca tauwe narekko engka bali bolata lua dara, iya matotu ibaca, iyalengngi wai sikaca, ibacangngi iyatu ikkatellu, "Salamun qaulan min rabbir rahim," nappa ibaca salawa ikkapitu nappa tapinungang. Insya Allah paja tu lua dara, Pak. Selanjutnya makkunrai kanja'e, iyako engka lakketta pole majjama, macca duppai tau pole. Engka lakketta pole majjama ndi, ale iyaro agangena le. Iyako engka dina bawa ale die, nappa tabaca sima'na pabbaressangnge. Aga sima'na pabbaressangnge, Bu? Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana. Yarega, inna hadza larizquna ma lahu min nafad. Iyatu sima'na pabbaressangnge. Kapang itu tabaca, Bu, insya Allah de'pa nacappu iyatu die na mega si pole. Nah, selanjutnya, botting arone, keuangan dalam keluarga istri yang pegang. Polenna botting aronewe, polenna tu lakkaie, alengi beneta na alena matroi. Apa jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Apa engka toje maderri arone, maneng kalena maneng misseng ise'na kulkasse, ise'na loboe, ise'na, alena maneng missengi, alena mi perikantong aga diri ya maneng be. Tania jama-jamatta arone mitu alengi beneta na alena matroi. Tapi engka toje baine, ya di na alena matoro, ya Allah, mana ka menang malli waju lima lemari. Iya kasi lakkainna, apa bawa nalliangi? Onro toni, Pak, engka arone, engka lakkai. Iya mato napake jasana kawing, iya mato napake jasana pakawing anakna. Onro ittana, ai tapi parellu metto tu, Pak, ipun riolo makkunrai, Pak. Magi di okko Sidrap, magi, Pak, kui di kampotta Ogi. Iya ko meki mendaftar haji, Pak, na siddimi natuju tau, pasti, Pak, baineti pun riolo, Pak. Saking kita muliakan, Pak, yang namanya istri. Makanya istri itu perlu disayang. Magi na perlu disayang bene, Pak, kelebihannya luar biasa, Pak. Magi na perlu disayang bene, kelebihannya luar biasa. Iya tu, Pak, makkunraie nulle jama jama-jamang lima rupa dalam satu waktu, bahkan lebih. Maderri, Pak, makkunraie mattengangi mannasu. Mannasu tiro masessa tui, maderri mattengangi masessa masserring tui, mattengangi masserring maderri ma-Facebook tui, najaga ti anakna. Tuju maneng, Pak, jama-jamangnge de gaga salah. Tapi kapang karone mattengangi ma-HP, maka dijagai jolo anakta cinampe, ya ko tania anak-anak tappa solang HP salah pessa, Pak. Makanya, Pak, istri itu perlu disayang, kelebihannya luar biasa. Istri juga perlu ijagai perasaanna. Magi, Pak? Iya tu, Pak, benewe, iya tu benewe, Pak. Iya ko arone, Pak, iring, Pak, di 10 juta mi cawa-cawa mi. Tapi kapang, Pak, engka beneta mappolengnge di nappa tarimpakangi, Pak, belum tentu mi cawa, Pak. Belum tentu mi cawa. Tersakiti perasaannya. Makanya istri itu perlu disayang. Engka makkeda, "Pak Ustaz, pekko ji carana melo sayang beneku, Pak Ustaz?" Namaka je pannennakeng. Taroni kasi manenna, napassaumi tu kasi takkona sesso bujuru mappigau, mappamula depa nasubu, moto memanni, lettu magaribi, Pak, lettu memang tinro, Pak, itu mappigau deh. Nah, engka si makkeda, "Pak Ustaz, lettu je wenni, Pak Ustaz, beneku terima nenna." Di mana sule matinro ko purai? Ya ko wenni nasa nataro ada ko ya, ri bawani antimo. Misal masija ki matinro. Tapi engka to, Pak, lakkai makkeda, "Iya, nasu ko de namanenna beneku, makalalle toni aseddi ko de nanenna beneku lalang tassiwenni, uangga toni aseddi pengantar tidur." Nah, ini bali. Bapak Ibu seluruh yang hadir, selanjutnya. Botting arone, engka memang tu maderri sipa coddo na makkunrai ya. Biasa tu botting makkunrai, Pak, biasa tu, Pak, bene maderri tu coddo, terutama konni. Pekko carana ko coddoi makkunrai konni, maderri tu, Pak, ko coddoi, nappa tu mala, tappa mala tu anu, mala minyak gosok na sepi mana lelena. Iya, minyak kutus-kutus makkokkoe. Oh, nasapi mana lele siale he. Nappa mala salara tellu susu. Nappa mala wajaju tellu lapi. Nappa tama kamara e sampai alena salimu. Iya ko tamaki makkebbi, iya ko alena ngerrei massampengi. Iya ko pole makkoro beneta, ko pole makkoro beneta, apa sami jolo laba-laba angingnge. Tapi ko magalaki palecei, tapalecei. Apa iya tu benena poji tu ki palecei. Tapi kutulle sabar, silakan bersabar. Tapi kutulle palece makanja. Apa makkeda gurutta, arone kanja e, nulle nulle paccolli lolo aju marakkoe. Arone makanjae, Pak, nulle paccolli lolo aju marakkoe. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya pabbura awet muda. Ya, oh, pabbura awet muda. Ada itu dibaca kalau mau ki awet muda, botting arone sibawa makkunrai supaya terima lolo pulana ki natangnga tau ya. Karena malolo mopi supaya terima lolo pulana ki natangnga tau, engka rahasiana. Pekko rahasiana ndi, iya ko puraki berhubungan pertama, meki lanjut hubungan kedua. Nasengnge idi bahasata maddolo. Alaki wae sikaca. Nappa iro wae sikaca, ibacangngi inna a'tainakal kautsar akkatellu, nappa salawa akkapitu, nappa tinung. Barakka, sipaddua ki minung, karena Nabi itu sering meminum satu gelas air berdua dengan istrinya. Tabacangngi salawa akkatellu, nappa salawa akkapitu, inna a'tainakal kautsar akkatellu, nappa tinung. Insya Allah barakka itu, Pak. Ya ko engka botting paru, botting malolo, baca ro, turi malolo pulana itangnga, turi malolo pulana irita. Tapi ini, Bu, berlaku untuk pengantin baru. Untuk pengantin toa, aja tapake idi. De itu tamalolo pulana, biasa mi matoa pulana. Selanjutnya, makkunraie pakessing lale bateta mada ilakketta. Magai? Botting makkunrai, pakessing bateta mada ilakketta. Magai, nasaba ko wita-wita garettana botting araunewe, lao rasa wettunna kallolo de na dua tellu mi anak dara pura nabote. Dengan bahasanya sendiri. Selanjutnya, tudang-tudang aro denre, lettuku, takko utuju mata botting makkunraie. Laleng atikku bae, upappaga kallolo, lolongengi botting makkunraie, maka mena cantik ladde wita. Bae waseng ku mi bawa India sibawa Korea mega tau cantik, ternyata pale okko Bulu Cenrana mega mato. Oh, kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada mawita pasanganna Laboi sibawa Irepa. Wah, alhamdulillah. Selanjutnya, idi makkunrai jangan menyusahkan suami. Maderri tu engka makkunrai, engka ni lakkainna pole majjama, makkeda melo na manre, makkeda ko moi nanre ko pamanasse. Engka tu pakkanreang, engka tu biasa lemari mupinrekang atu ku botting, tu tabotting. Engka mo tu pakkanreang kutu, engka mo tu pico ladang kutu, engka mo tu balewe kutu, engka mo tu kaju kutu. Ko meki mappeco-peco, maccobe-cobe, engka mo tu pajje lada sibala lambace ku kulkas e. Garu-garu bawanni kutu peco i. Kunrai mappake, Pak, kanjani sapara bemor. Agar bemor, Pak? Ini wonri. Tapi sibalikanna, kapang engka araune? Yalengngi tempe millau tahu, yalengngi tahu millau bale, yalengngi bale millau nasu palakko, yalengngi nasu palakko millau nasu saping. Na 500 misal mustoranna siuleng, iya aro nappake incunna, kanjana yalirang miko saloe, nappa talo yase tajangngi. Ha, iya. Tapi insya Allah botting arone de namicung. Nah, dia siruntu budi pala yase tajangngi. Selanjutnya, besok-besok, idi botting aronewe, iya ko positif ni, iya ko positif ni beneta, positif hamil ya, tania positif corona. Iya, positif hamil, tania positif corona, Pak, bahaya itu positif corona. Pekko carana, ada guru saya di S2 dan ada guru saya di Jawa waktu studi banding mewakili Majelis Ulama Sidrap di Surabaya. Ada doa yang diajarkan gurutta. Iya naseng, kasiagani mimana beneku, kasiagani mimana anakku, purai upallakkai, de nengka nasesar cicammopa. Bagaimana rahasianya? Kalau sudah 1 sampai 4 bulan, tampu'na beneta botting arone, 1 sampai 4 bulan, pegang-pegang perutnya istrita, bacaki ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum. Idi makkunrai aga makanya mesti baca, tapi lebih mujarab ko lakkenna. 1 sampai 4 uleng, ya Hayyu, ya Qayyum. 4 sampai 9 bulan, ibacangi ya Musawwir. Ya Musawwir, wahai Allah yang Maha Menyempurnakan. Supaya janin yang ada dalam kandungan, Pak, sempurna keluar. Sempurna keluar. Iya ko nadapi ni ulenna, bacanni doanna Nabi Yunus. Aga doanna Nabi Yunus, Pak? Namalomo massu pole ri wettanna bale. Bahagialah seorang istri ketika, bahagialah seorang suami ketika istrinya sudah mau melahirkan, engkalingai, Pak, lakkainna tuli bacai, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Inaro, Pak, nabaca Nabi Yunus namalomo massu pole ri wettanna balewe. Tapi ada yang lebih mujarab, Pak. Ada yang lebih mujarab. Tania baca-baca. Pekko carana? Botting aronewe, iya matu ko nadapi ni ulenna beneta, alaki di 12 juta. Nappa tapaddeppe ko sideppena beneta. Tapodangi beneta, Botting arone tapadangi beneta makkeda, "Sayangku, cintaku, engka di 12 juta. Iya ko isesarki tu, nalai dottoro idie. Tapi ko de nesesarki, ojang itu di agi-agi memang goreng. Sayangku, cintaku, engka di 12 juta. Iya ko isesarki tu, nalai di dottoro. Tapi ko de nesesarki, ojang itu di agi-agi meta goreng." Barakka ero, Pak, insya Allah botting makkunrai tu ri nagalakang alena makkeda, "Aja moje sesarka, magala moka aje kedo." Luar biasa lah itu, Pak. Bapak Ibu saudara yang hadir, selanjutnya. Arone kanja'e, arone kanja'e, Pak, makkedai gurutta, nigi-nigi arone biasa pakennai lima benena, angke'na itu aronewe masoli iti lainaya. Makanya, Pak, hati-hati ki idi aronewe, aja lalo nangka talappai beneta pilina namo cicammo. Apa makkedai gurutta, yako engka arone paleppa-leppa, marepa naleppa benena, angke'na itu aronewe nasa gurutta, masoli iti lainaya, Pak. Saking pentingnya kita muliakan namanya istri, Pak. Bapak Ibu seluruh yang hadir. Botting makkunrai. Engka tu ibaca supaya setiai lakketta, supaya langgengki suami istri, ya. Supaya langgengki suami istri ada dibaca. Yang pertama, laki-laki, yako melo minum kopi, minum teh lakketta, takkigurni pella, tabacangi ayat Puang Allah Ta'ala. Aga bacangi, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Iya tu tabaca narekko takkiburengngi wae pella lakketta, nappa tasuro minung. Insya Allah langgeng hubunganta suami istri, tidak ada yang bisa memisahkan kita kecuali kematian. Tapi engka tu sebenarnya, Pak, lai baca di aronewe, ko meloki de nakanre baca-bacana makkunrai. Ya, engka ibaca di, ko nakkiburengngi tella beneta, nakkiburengngi wae pella, aja amma nabaca ro paddoangnge, engka to tu dibaca lakkai supaya de nakanre. Aga le baca, ini Bapak Guru Ngesue, supaya hubungan kita semua langgeng, tidak ada yang bisa memisahkan kita kecuali kematian. Terakhir, Ya Allah, anugerahkanlah kepada mereka berdua anak saleh dan salehah, sebagaimana Engkau berikan anak saleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya Allah, anugerahkanlah kepada mereka kebahagiaan, sebagaimana Engkau berikan kebahagiaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.